Hambai. Ani Sinimumkai, Onokoti Raskandi, Subjonal Chairperson, Central Vice President, and Gumura Damala Debroma. Obugiwa, Chung Bugi, or Bogi, Hichavia, Chung Saita Bogi Tonguriro, Pray Pasojana Moto Haja. Jengjalni bisingti fana jeng jotono dilini bagi lamdolai khaba nungni ni bukhani kok tini lukurongno saikhnare gadi o lengmani bisingti fana jeng halai dongmani o lukurongno tini kobongno saikhnare gadi tamsana Abno belai hambai chung miani chimilu wanari laijak chung ang tini miani hoite chung bolom tia ungjak je burirok sata dabana naikolnani bagoi naikolai botongo sini mokol ni baskangole kuno problem kalai nugya ko obo ungya ko sanani nungnani bo kuno problem kore sini solve klai tongo duk thonani sanani abo kuno problem kore hai phano nok nokun khibi phaibe mani ba buri bosa botei ganang ro aboni bisingti phano chung greater tipralen no hamjagoi chung yoknani mochungoi diliwo roanari layo lukorokno ang sanani muchungo je phaimaya sini tirprao tongnai rokno suno subawe aro tongoi boroko andolon khlailai boroko khlailai thungchung bo yang diliwo movement rinai sini already memorandum rok suijak tongo abro ya kharlainai chung kai taklai bisho to memorandum ya thangjakliya abono ti kwangma lukorok noko rosi khanarkha tamni bagai thangka thangmani kuno aboni mane kre thanglayo Tipasaro kumpi di Nugya ko tongkong bagi tanglayo kwangma koksin jamo ta sapiyan ka bai nung tatap saikhnani khaja taklai ni bagai memorandum already ready khaja ke abono je sanai rokno nung tam sanam chu abo hingkai bororok jani musung tuino samahai klayo kuno dino rang paisa khibioi dili nainani bagai tongthogoi phaiya bororok kaisa laibumao ro sijago chung je andolon khlaimani phangno joto media roko saimano joto haste joto sara bharat borsoro tongnai Tripura Rajyo je andolon khlaijakmani Diliwo je andolon khlaijakmani bobagrani bisingtui abo kaisa khlaio laibumao ro sijagoi tongo suijagoi tongo semano obhai khlaio memorandum yafarjagya phano kintu chini Tripura Rajyo ni bororok Diliwo phaioi greater Tripura leni bagoi Tripura ni jungjalno sa bukubai phano sawoi yoknani bagoi sapaimani bagai abo kaisa laibumao ro sijakha taklai hingkakai chung already memorandum bo tiar khlaijak memorandum yafarnai chung chini bobagra nayo chuno Tripura sarokno boni bosarokno phiyoknani bokathang tongsani phiyok klangnani bagoi bobagra chaitogo chungbo aboni bisingtino bobagra no logeri lai dalbidal political rok khlaitong politics rok khlaitong dalbidal Tipasarok bo amti bibranto ngi tong orai porai ngi tong nung borongno tam sanamuchung sini bororok Tipasarok chung poila age to kobangma rajniti bai tuidal jaga orai porai sia bohok kaisani bagoi nukung nok kaisani bagai leptin kaisani bagai obhai sahar pihar ungkha tabuk bobagrani bisingtui sahar pihar ngiyawoi thancha khlaioi bobagrani khorangni bisingtui thumjagoi bobagrani bisingtui chung greater Tripura leno adai khlaioi thanchani bisingtui chung thanchano tonglainai abono ani lukurokno koimung je tau phano khaphiro ya tongnai rok tabukle chini movement no nugoi bobagrani tomung no nugoi bobagrani ringmano khnaoi thancha ungri hinai ang borokno koyo hambai